ji so, Museum Pemerintah provivinsi Jawa Baratnya itu museum Monumen Perjuangan rakyat Jawa Barat nglakonan kegiatan webinar museum keliling taktak -tak -tak di seorang pi meronjatkanpangladen museum manfaat museum turminaang kata-reka sosialisasi museum Kukituna bisa maksimal luyu karena tugas pokokjeng fungsi museum. Banda pusaka ditinggal sajarah alam jeung budaya nu disimpen turiummpulkan di museum atau koleksi museum nenden sajarah manusia dina waktu anu panjang. Titinggal kehidupan zaman bihari nongerak dina eta bandaa-banda -banda budaya. Eta koleksi museum T didata segala rupa katerangan ngenaan junrungan nena tapikah bisa diinformasikankah masyarakat Dina wangun pameran. Salah saya di museum pemerintah Provinsi Jawa Barat nyata Museum Monumen Perjuangan Rakyat atau Monpera Jawa Barat anu dikokolakan ku Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Barat ngaliwatan UPTD Pengelolaan Kebudayaan Daerah Jawa Barat. Eta Museum Monperate tepika tahun 2018 ges ngumpulkan 270 genep banda budaya. pi Ngwanno Gun SI eta museum pihak museum nglakonan kegiatan webinar museum keliling. Eta ketakkte -keta di seorang lantarantes sakummna masyarakat bisa nitenan turtanya Hokana Saummna koleksi museum. Masyarakat Ilharna kawawatesanan ukurnya Hakana koleksi anu di Pamerken di Rohang pamer. lewatan eta museum keliling teh diharap tareeka Di Ngrojat Genpangladenden museum memanfaatkan gen museum Sartanggawanno Kenana bisa laksana secara maksimal Duyukukan tugas pokokjeng fungsi Monfera kegiatan webinar di lakonan Poe Jumat ah, 13 November 2020 kalawan jejar museum menpora di era digital di Woganku genepanyatur. kegiatan webinar di lakonan Poe Jumaah 13 November 2020 kelawan jejer Museum Menfora di era digital. Di Woganku genep urang panyatur. Pesertana beda-beda tim mimiti komunitas sejarah, komunitas museum pelajar, mahasiswa, guru, dosen, jeng masyarakat umum. Sampurasun, Museum Monumen Perjuangan Rakyat Jawa Barat merupakan sebuah ikhtiar untuk mengingat berbagai peristiwa dan tokoh-tokoh yang telah berjuang selama kemerdekaan, terutama di Jawa Barat, keberadaan museum perjuangan rakyat sangat penting sebagai tempat atau media informasi perjuangan, penelitian sejarah, dan sarana pembelajaran di mana museum dapat dijadikan sebuah tempat untuk menemukan ide ataupun gagasan baru Tim Liputan Bandung TV